Komið sæl og blessuð og velkomin í Bridge-þáttinn hjá okkur hér á Samstöðinni sem við reynum að halda úti með 2 vikna millibili á sunnudögum og nú svona háönn í Bridge-íþróttinni hjá okkur Bridge-urum. Stór mót að baki og risastórt mót framundan í næstu viku sem undan keppni Íslandsmótsins í sveitakeppni. En já, ég heiti Björn Þorláksson. Umfjöllunar efni mitt í dag úrslit Íslandsmóts kvenna í sveitakeppni og það vill svo heppilega til að ég hef fengið alla 4 sigurvegarana í gullsveitinni hingað til okkar. Verið þið velkomnar, stúlkur. Glæsilegur árangur hjá okkur. Það Indar Hrönn Björnsdóttir. Ert þú fyrirliði ykkar sigursveitar? Nei, við skiptum þessu bara á milli okkar. Já, hún það víst. Það. Ég ætla að sá það á myndbandi sem þið birtuð að hún mjög hröð í því að reikna út impaskorið í samanburði. Það fannst mér magnað. Já. Og Anna Heiða Baldursdóttir, þú ert makker Indu. Já. Og þið reyndar landsliðspar. Já. Á leiðinni út til skemmtilegra verkefna. Og svo það hinn vængurinn í sveitinni, Svanhildur Hall. Já. Vertu velkomin. Takk fyrir það. Þú ert að koma hér í fyrsta skipti eins og þú, Anna Heiða, það ekki? Og Inda? Já. Allar 3 ára komið í fyrsta skipti. Glæsilegu sigur hjá þér. Og Dagbjört Hannesdóttir, þú varst hjá mér daginn. Já. Ég þarf að vera hérna reglulegu gestur. Ég vona að ég fá okkur bara sem oftast. Það mikil spurn eftir mannskap eins og ykkur. Það maður situr oft uppi bara með sama liðið en svona, það búið að vera skemmtileg þróun í Bridge-hreyfingunni að við erum svona öll tilbúin að leggja ýmislegt á okkur til þess að auka veg og virðingu spilsins. Og í dag ætlum við að ræða kvennabridge, við ætlum að ræða ykkar frábæra árangur og sko voruð þið bara 4 í sveitinni? Já. Og mynduð þið hana með löngu fyrirvara eða? Hvernig sendur mér skilabóð? Ég man að það var rétt áður en ég fór út. Það var sérstaklega í lok janúar. Já. Þetta oft svolítið snúið, ekki? Með hverjum maður á að spila? Jú. Við vorum að spila saman við Svanhildur í fyrsta skipti. Já. Í móti. Já. Við vorum búin að æfa okkur aðeins í vikunni undan. Já. Og ekki með góðum árangri, þannig að við vorum nú... Það gerir þetta enn merkilega. Við vorum nú ekki fullar sjálfströsts. Það gekk þannig þarna á 5. deginum fyrir mótið að hefðum ætlað að æfa okkur á 1. deginum, svo töluðum við saman í síma og svo eftir smá þögn eigum við kannski bara hvíla okkur í dag. Og hvað enduð þið í Böttler? Öðru til 3. sæti. Glæsilega. Á eftir Indu Önnu Heiðu. Já, þið unnuð. Ásamt Hrafnhildi og Sofíu. Já. Þannig að það mætti þá álykta með ykkur 2 sem voruð að spila saman sem makkar í fyrsta skipti á stórmóti að árangurinn hefði verið vonum framar. Já, það má alveg segja það. Bara okkur gekk vel. Þetta reddaðist. Já. Ég sko, það sem kannski mest verð, það var alltaf gaman. Já. Það var bara bros allan tíman og svo komu náttúrulega úps hér og þar og stundum svolítið stór úps. En mikið rosalega var þetta skemmtilegt. Já, þetta var mjög gaman og svona að því að Inda vill nú ekki meina að hún sé kafteinn að þá sendur nokkuð svona kvartningavídeó á sunnudagsmorgnunum. Það var dásanlegt að vakna við. Þannig að þetta var bara það var eitthvað tilfinning. Mér fannst bara þegar við vorum að koma á sunnudeginum að þetta myndi enda vel hjá okkur eða þú veist, þó að við höfum ekki kannski verið neitt ekki í topp 3 eftir laugardaginn. Nei, takk þetta á mót. Já. Allir við alla. Já. Svo ekki stóra fréttin Inda svo að ekki rétt aðtöga hjá mér, eru ekki allar 4 að verða Íslandsmeistarar í fyrsta skipti í þessu móti? Jú, þessu móti, jú. Já, það nú kannski fyrst í þeirra. Ég hef bara orðið Íslandsmeistari í yngri flokkum, sko. Já. En í fullorðinsbridge, þá er þetta okkar fyrsti. Já, og var hann ekki sætur?
Jú, þetta var hann það. Þetta var líka, við vorum í 4. sæti þegar við mættum á sunnudagsmorgunin og það eru bara 3 leikir, það eru bara 60 stig í pottinum og ég vaknaði vel upplögð og sendi á þær vídeo og ég mitt sagði vönnu þetta geti tekist ef að við tökum 52 til 53 stig í dag. Sem erfitt, en ekki ósandi. Já, það eru bara 60 í pottinum og við fengum 54,16 og þannig seinni dagurinn var þetta Unnuðu þá fyrri 2 hreint? Já, eða við fengum unnum fyrsta hreint og svo næsta, nánast við skildum eftir eitthvað 0, eitthvað og áttum spiluðum svo við kollega okkar í landsliðinu í síðasta leik og það gekk bara allt upp sko. Já, allt upp á líf og það í lokin. Já, þetta var svoleiðis það var vist mikil spenna að fylgjast með þessu í lokin. Og mér langar að benda þeim sem að þekkja Britspjallið, Facebook-síðan og Britspjallið á að það er hægt að nálgast vídeó og það er ekki rétt hjá mér. Þar sem þið eru að bera saman úr lokaumferð og það er svo sko þetta er algjörlega frábært efni. Það er svo mikil gleði en þið eru samt haldið alveg svona þið erum að freka possið í að halda haus. Já, maður vissi það svolítið þegar maður mætti þegar maður ætti mig uppgjörði að kannski hver impi skipti miklu máli og hann var nú með okkur hana í liðinu, Mattias Imsland, hann var nú hana frammi með okkur að því að ég vildi ekki vera inn í salum. Ég ætlaði ekki að sýna gleðina eða vonbrigðin ef þetta hefði ekki tekist hana fyrir þannig hann tók þetta vídeo. Hann tók vídeo? Já. Og þá náttúrulega veit maður heldur ekkert sko hvernig leikurinn, hvernig hinir leikinni fóru. Nei. Þannig að það er svona áhrifaríkt á myndbandinu þegar ég segi hvað við fengjum mikið og segi dugir þetta. En Dagbjört og Svanhildur minntust á gleðina. Já. Og hún skiptir rosalega miklu máli í svona móti eins og öllum mótum með þetta. Þið hafi náð að vera í stuði og engar skammir og ekki neitt. Það var það sem hann lagt upp með fyrir mót. Það var sem hann bara tekið nákvörðunum. Við vorum hann til að hafa gaman. Og þannig var það bara allan tíman sko. Það var eitthvað svona mót sem ég hlakkaði til að spila. Ég var bara brjálæði að gera í vinnuna þessa viku. Og svo bara, ég ætla að spila bridge um helgina og ég ætla ekki að hugsa um neitt nema bridge. Bridge gerir þá ofta maður eiginlega, þú veist, það verður ekki til neitt fyrir utan húpluna. Maður er bara einhvern veginn inn í þessu Fannst ykkur líka ekki svolítið gott sko, af því þú ert að tala vinnu og hvíldina sem að stundu þar. Er ekki stundu svolítið snúið að hefja mót kannski á föstudagskvöldi eða síðdegis á föstudegi strax að lokinni vinnu törnum, maður kemur hvíldari til leiks á laugardagsmorgni? Jú. Já. Ég bara er yfirleitt í ruglun á föstudagskvöldum sko. Já, og kvöldspilamennskan á virkum kvöldum, hún getur verið svolítið snúin. Já, mér finnst þetta skemmtilega svona laugardagur og sunnudagur sko. Já. Þið segið að það hafi verið úps. Er hægt í þætti eins og þessum það sem við erum ekki með neinar skjámyndir, við getum ekki birt spil eða neitt svoleiðis, er hægt að segja sögur af einhverjum úpsum og svo þá líka einhverjum sigurum í mæltu máli? Ég er bara svona að kasta því fram. Já, við erum allavega búin að ræða þetta mjög mikið á þess að það er ekki með skjá. Við kunnum þetta sko aftur og bak og áfram. Við búum að drauma þetta. Okay. Þannig að það er búið að vera svona ýmislegt. Það var mjög gaman í næstsíðasta leiknum. Tókum við tvær tígulslemmur í röð sem að ég held að sé ekki mjög miklu líkur á að sé hægt að vinna á sitt hvora hendina en það var mjög skemmtilegt og eftir svoleiðis þá er maður náttúrulega svona pínu hæ. Já, getið talað skýrar í þessu, hvað þurfti að falla í legunni til dæmis til þess að... Það þurfti bara eiginlega allt að falla með þér. Ef ég má aðeins kannski kom inn á þetta áðan og þú kannski lýsir þessu sko að oft finnst manni kannski stressandi að koma með rétt útspil eða sko velja rétta leið í útspilinu en það getur verið stressandi að vera blindur. Mikið rosalega getur að verið stressandi. Og þegar þessi elska, frekjaðist upp í 6 tígla og ég var ren í tígli og reyndi allt sem ég gat að melda eitthvað annað, þá bara hugsaði ég bara anda inn,
anda út. Var hann að spila hvað 7-0 fitt þá, trompið, eða 8-0 eða 6-0? 8-0. 8-0, já. Með drottninguna aðra í Spaða, hún var búin að melda á Spaða. Já. Og svo átti ég Ásinn og Tvist og Þrist eða Þrist og Fjörka í Laufi. Já. Hún var búin að melda Lauf. Já. Og svo vantaði mig líka tígul drottninguna, en einhvern veginn fannst mér þetta voru bara mörg tromp til þetta geti ekki gengið út. Og svo náttúrulega byrja... Þú veist Áskong Gósa 8. í Tigli. Já. Og svo þær voru að melda Hjörtun. Þannig að það kemur alltaf hjart út, ég er einn í hjarta. Og svo legg ég niður tígul Ásinn og þá kom bara drottningin siglandi. Þannig að það þurfti ekki að hafa... Þú áttu 10 þá líka. Áttu 10 þá líka. Já. Og svo kom svo átti hún Áskong í Spaða og ég drottningun aðra, þannig ég gæti hendur einu Laufi. Svo átti hún drottningun og röðina í Laufi og ég Ásinn og 1. Þannig að laugkongurinn lá réttur. Já. Það lá bara allt. Þannig að þetta voru bara sveisu svo. Af því að maður var rosalega, eins og ég segi, stundum maður rosalega heppin í britt. Já, en heppnin líka fylgir sko þegar maður að spila vel. Er ekki? Þetta var svona svolítið öfugt úps, þetta var svona inn-úps og svipur að mér þegar ég tek upp næstu hendi og fæ 9 tigla. Já. Það gjafa velin geðveik á stíðanbili. Þessu leikur var auðvitað, þær fóruð í 3 slemmur í þessum leik. Já. Og skoruðu svakar í þessum leik. Já. Þetta verður alvöru verkefni sem það verður að kljást við. Þetta var bara mjög skemmtilegt og ég held líka að þetta þurfa að vera þannig að þetta þarf að vera skemmtilegt, maður þarf að þora taka einhverja áhættur og stundum bara gengur þetta og stundum bara gengur þetta ekki. En sko ég hefði orðið ægilega svegt með öll þessi spila og hún að melda báða litina sem mammi vantar inn í að fara að spila á þetta 5 tigla og vinna 7 sko, þú veist. Ég hefði frekar viljað spila 6 og fara 1 niður af því að það er ofsalega leiðilegt að vinna 6 og við erum bara 5. Eru þið 2 báðar frekar svona áhættu sæknar í sögnum? Viljið þið frekar fara niður á einu spili en að liggja undir og fá ekki geima það slemmubónu sinna? Ég er kannski áhættu sæknari en Svanhildur. Svanhildur er svona frekar held ég hafa þetta fastland undir fótum. Já, ég meiri bullari held ég. En þetta er með sko þetta getur verið grunnur og góður pari. Já. Einmitt. En þetta bara komið þetta er að fara að spila saman eftir þetta. Draumabyrjun. Skrifaði skín. Hvað með ykkar sögur? Eða einhverjar? Það er líka oft þannig. Mér fannst þetta að vera þannig eins og á sunnudeginum. Þegar það byrjar að ganga vel, þá ertu að fá gjafir. Og það einhvern veginn, og þetta var þannig sko. Í þessu mótisvaldi að það fjall bara svo mikið með manni sko. En það var ekki... Yður voru gjafir gefnar? Það var svolítið auðvitað líka og Það þarf að vera flinkur að þykja þær líka. Já, og við vorum eins og í þessum spilum er þetta slemmusving þessi þessi 6 tiglar eru bæðinn sko. Anstæðan er bara að spila 5 tigla á móti okkur. En nei, það var nú ekki... Það var kannski sunnudegin en hvað, spil 2 þegar ég fór í 6 spaðana. Nei, í Hjörtun. 6 Hjörtun, já. Það var... Já, ég fekk nú að fóna aðeins með það. Það var annað hefða ákvað að opna í fyrstu hendi og ákvað að fúla alla við borðið. Meðal annars mig. Og í hverju fólst fúlið? Við erum sko með sagvenju sem er þannig að þú opnar á 2 hjörtum, þá áttu 10-13 púnta og hún var í fyrstu hendi og hélt líka 3 lit í Spaða. Hún vildi ekki missa hann, þannig hún ákvað að opna 1 hjarta með 6 lit og 11 púnta. Og ég satt bara með kolgu spil sko og við endum í 6 hjörtum. Endur sagði og var það búin að lofa 14 plus? Er það búin að lofa, já, ég segi svo 2 hjörtu og lofa mér 14 plus og ég held hann á mínu 17 eða 18 og Þetta er klassísk staða. Þetta er klassísk staða. Stundum að gaman undir borðið, já, komið fyrir. Og já, og það einhvern veginn, og við förum í 6 hjörtu sem að standa svo af því
það þurfti alltaf að gerast. Ég var með náttúrulega 5 liti í spaða og 3 liti í hjarta og ákveð svo og það svo bara velja slam. Ég veit að hún á 3 lit og vel 6 hjörtu og hún spilaði þetta náttúrulega listilega vel en það þurfti að detta drottningunur í spaða svo að þetta stæði. Já. Veit ekki hversu fyndi mér hefði þótt að það ekki gert það. En já, það var vel gert þetta spil mitt í Mókanum í dag. Þetta spil í Mókanum í dag. Ég einmitt las þetta spil í morgun. Já. Þetta var svona engin glæpur þetta en þetta var svona, já, eins og ég sé það var nú ekkert margt annað sem að Nei. Það var líka svona sjálfströstspil, sko. Það var svona Ég er alveg sem að ef það hefði það hefði mér ekkert liðið mjög vel í daginn. Þá þetta verið búið. Ég þekki það. Aldrei búið. Nei, maður má ekki sko taka með sér. Ef það gengur illa, þá verður maður bara að keima það og sko, það hefur oft áhrif á næstu spil. Já. Og bæði hvað sem manni gengur illa eða vel. Ef manni gengur mjög vel þá fær maður svona eitthvað búst sko. Finnst maður að geta allt og svo gengur eitthvað illa og þá finnst maður allt mistakast. Ég er svolítið þar oft. Já. Þetta er mikið lærdómur að hlusta á okkur krefja þetta. Sko ég sagði í upphafi þáttarins að við ætlum að ræða kvennabrits og þetta mót er sannlega svona eitt stærsta kvennabritsmótið á hverju ári. En hvernig er staða kvennabrits á Íslandi? Ég var aðeins að ræða það bara. Það er fullt af konur sem spila brits. Það eru ekki bara ekki að koma að spila allar við okkur. Nei. Það er og ég meina við erum að spila þannig, þú veist, ásatíð kvenna sem er alltaf gríðarlega flott og mikið mætt en það er einhvern veginn þannig að það er ekki kannski allar og ekki nógu margar að skila sér á þessi Íslandsmót. Kannski að þetta heitir Íslandsmeistaramót eða það er einhvern veginn en auðvitað eiga þær að mæta og ég meina nú hef ég aðeins alltaf verið að kíkja annars leið í Britsskólan og fylgjast með því sko og gríðarlega mikið af konum og Þú hefur svolítið verið að kenna, er það ekki? Jú. Og svona aðstofa Magnús stundum. En það væri auðvitað dásamlegt að sjá fleiri konur koma og spila þessi mót og blandast meira og auðvitað væri það allstaðar því það er uppsveifla. Það er gaman. Að það væri auðvitað mjög skemmtilegt. Stíga yfir þröskuldin úr námskeiðinu yfir í létta keppnisspil. Já, og þær eru líka að spila í miðvikudagsklúbbnum og eiga svo sannarlega heima þarna. Þú veist, og kannski ættu við líka, þú veist, að vera sýnilegri og taka þær með okkur. Og einmitt líka, þú veist, það má líka alveg mixa þessu upp bara og spila við þær og alls konar sko. Það sé líka alveg okkar ábyrgð. Okkar britsspilara bæði kalla á kvenna að taka vel á móti þessu fólki og hvetja það áfram sko. Já, sem allir eru sammála að við gerum núna miða við gömlu dagana. Já, algjörlega. En já, sko myndirðu jafnvel segja enda að 4 konur sem kunna bara rétt mannganginn ættu þær að skrá sig í undankeppni Íslandsmótsins í brits sem framfer í fjölbrautaskólanum Ármúla. Kannski ekki alveg sko, alveg þessi nýjastu sko. En í svona kvennamót og þú veist ásatíð kvenna og allt þetta þú veist að þá finnst mér það bara algjörlega eiga að koma. Verður þið saman í sveit á Íslandsmótinu? Undankeppninni. Já, ég meina það. Já, nei. Þá erum við bara í okkar kólusveit. Já, þú ert með Tryggva og Halldóri og Ragga Hermanns og Aroni Þorfinnsinni. Já, hörkusveit. Já. 6 manna sveit. Það er oft gott að vera í 6 manna sveit og svona mótum. Já. Hvað með ykkur? Ég er líklega upptekinn við annað því miður þessa helgi. Það er sárt. Já. Skellur. Ég þarf að fara, á bara svona námskeið eða ráðstefnu sko. Í öðru. Þannig að þú ert að finna þér annan spilara makkar? Já, ég spila eitthvað með bara mínum gamla makkar. Hún er eiginlega að spila við okkur 2, þannig við vorum orðna 5 í gömlu sveitinni minni. Þannig ég held að við spilum bara 5 núna. Við erum svona 5 eða 6 sem að höfum verið. Þannig að ég spil bara með þeim. Þannig að allavega einhvern hluta. Við erum reyndar búin í brúðkaup, þannig að
alltaf verið að trufla hjá manni Brit. Þetta er alveg Veit ekki hvað maður búin að sleppa mörgum fermingaveislu. Já, og fjölskyldu, þú veist, og hérna þetta er náttúrulega rosalega leiðilegt, þú veist, að því að sko, við erum með dálítið þétt mót oft og ef þetta er bæði laugardagur og sunnudagur, sko, þá er náttúrulega það er oft óbúslega erfitt að segja herði bara nei, ég er á britsmóti nei, ég fúnst það ekki, ég er á britsmóti. Það er ekkert alltaf vinsalastur í fjölskyldunni. Nei, þetta er svona þetta er á köflum sko ekkert mjög sósíalvænt. Ég var að hugsa sko, þú veist, ég á eilorðu vini sem eru bara britsarar af því ég bara hef ekki tíma til að sinna öðrum og svo er ég að draga sko britsvíni mína með mér í gólfið. Þannig að þetta er orðið svolítið þú veist, að ræða svíningar í teygahauginni. Já, þetta verður svolítið ádaskra. Það er ekki mjög gaman að vera ekki að spila og vera með fólki sem talar ekki um neitt annað en einhver spil og útspil og hvernig þetta leysa þetta og hvernig þetta finna út úr þessu og fer kannski að þetta spil í þessar manstu hvernig það meldaðist þarna í mótunu þarna fyrir hálfu mánuði eða 3 vikum eða eitthvað, þú veist, þetta er náttúrulega örugglega ekki mjög partívænt. Nei, ég er einmitt sögu síðustu helgi af spili sem var spilað 1984. Já, einmitt. En þið myndið að segja, værið allar 4 ástríðu britskonur? Eitthvað finnst þetta svo gaman að þið setið þetta í Þetta er það skemmtilegast sem þið gerið eða hvað? Það er skemmtilega fermingavislur. Þetta er gott. Á rauðveldu saman. Hún er búin að svara fyrir okkur allar. Hún er búin að svara fyrir allt Ísland. Jú, ég meina, auðvitað er þetta bara, þetta er ótrúlega skemmtilegt og annars væri maður ekki að þessu. Og maður hefur náttúrulega setið alveg uppi með það að hérna, þú veist þetta, sérstaklega kannski eins og við sem erum með lítil börn. Já. Börnir okkar elska ekki brits. Nei. Ekki ennþá. Það munu gera það. Hvað sem er líka betur að vera. En hérna, auðvitað er þetta, en þetta er það skemmtilegasta sem maður gerir. Og ég elska spilið og það var útrúlega gaman líka að taka sér einhvers konar pásu, eða taka sér pásu í einhver tíma og koma svo tilbaka og finna það hvað þetta gerir mikið fyrir mann. Hungrið. Já. Og hérna og líka kannski bara, þú veist, ég var ekkert endilega að fara eitthvað að spila keppnisbrits aftur þegar ég kom tilbaka eða... Þú tókst langa pásu? Já, ég bara, þú veist, ég tók alveg svona, svolítið pásu. Jú, langa, þannig. Já. Þannig að maður plata þar aftur. Já, og þú sér ekki eftir því? Nei, ég verð Ragnari Hermannssoni ævinlega þakklátt fyrir það og hérna hafa plata mig aftur að koma að spila og svo Matthías í kjölfarið og Önnu og Jóni Eiti Baldurssoni þegar ég fór að spila við Önnu sko, fyrir mitt að hérna Hvað næri ykkar partnerskapur langt aftur? 2 haustið 2022, ekki? Jú. Fórum á Norðurlandamóti 23 Já. 4 ár að verða, kannski og þekktumst ekkert sko. Nei. Bara aldrei tala við hana þegar hérna, þessi hugmynd kom upp í Önnu Ívars sko. Þetta var hún sem átti þetta alveg og ég hitti Önnu í fyrsta skipti og talaði við hann í fyrsta skipti á FaceTime með Önnu Ívars. Beitir, þú ert ekki að vinna á neyðarlínunni? Jú. Getur sá bakgrunnum komið sér vel? Nei, þetta er hallærislegu brandari. Þetta er vondu brandari. Ég verði allavega og svo bara ég held ég verði overall stressaðri við britsborðið í sömu heldur en ég verði í vinnunni. Nefnilega. Segi sitt lífið í þessu spili. Og þú ert doktor í einhverjum fræðum? Sagnfræði. Sagnfræði? Ekki einhverjum fræðum. Ekki bara myndfræði? Sagnfræði. Já, doktor í sagnfræði. Samt ekki svona, þú veist, brittsögnum, en... Hefur eitthvað skoðað sögu britsins hér á landi eða utan landstæðin? Nei, ekkert. Það er ég með svona annan áhuga. Kannski síðar? Já, algjörlega. Segðu okkur aðeins frá þeim áhuga. En er svo gaman að tala um doktorsritgerðina mína. Dánabúinn og samkvæmstinn og þjóðminjasafnið. Ég var alveg til í að ræða doktorsritgerðina þín í öðrum þætti. Það væri bara mjög skemmtilegt. Ég vil bara segja það stíl að þú komum til mig til þess að ræða það verkefni. Endilega látt mig vita hvernig hann er. Já, setja myndu. Við erum sérst, þetta er okkar grín, þú veist að þegar hún fór að segja mér einu sinni, satt fyrir fram að mig og ég segi, hvað er þessi doktorsritgerð? Og hún sagði eitthvað og ég bara heyrði þetta eiginlega ekki, sko, því mér fannst þetta svo fjarstæðukennt, eitthvað svona. Þannig að
En vel gert. Já. En hérna, svo ég fái líka smá kannski viðbrað frá þér kvennabritsinn og stöðu kvennabritsins. Hvernig metur þú stöðu hans og ertu með einhverja ráðgjöf eða einhverja hugmyndir? Nei, ég svo sem ekkert með innan að lausni sko. En bara alveg sammála indi að við ættum kannski meira einmitt taka fólk með okkur og eitthvað svoleiðis. En núna, ég spila nú Bridge-sambands Borgarfjarðar og mánudöfum í Lólandi. Já. Og ég var nú ein lengi vel. Já, eina konan. Já, en nú erum við orðin 3 ár. Já. Og mér skilst að sé búið að fylla heilt borð á áhugasömum konum að byrja að spila. Já. Vonandi það bara já. Eru það þá konur sem hafa farið á námskeið hyggur eða? Nei, bara verið að spila félagsvist þannig frá. Já. Og svo svona kannski langað að læra meira. Magnað. Sko það eru töluvert fleiri konur eins og þú komst inn á þetta sem læra bridge en kallar. Er ekki hlutfallið 70-30 eða eitthvað svona? Jú, það er alveg töluvert fleiri sko. Já, þannig að það er svona, þú veist, það væri gaman að fá fleiri að borðinu. Hvað er langt síðan þú læriðir spilið? Sko, ég gerðist nú svo fræg fyrst að keppa á framhaldsskólamótinu í bridge þegar ég var í MH. Ok. Og ég held ég að tekið einn 2 kvöld fyrir það og verið svo send norður á Sauðárkrók. Já. Það gekk ekki vel. Nei. En það var líka rosalega gaman. Svo spila ég með hana Guðrúnu Óskarsdóttir. Nú já, ég man eftir henni. Þannig að svo voru ég nú bara erlendis í mitt nám og þegar ég kem heim að þá var ég í Borgarfirðinum og Mekkabritsins. Já, Mekkabritsins. Sveinbjörn Eyjólfsson og hann makkarinn hans Lárus. Já. Þá náttúrulega vantaði konur á parasveitakeppnina. Og vissi að ég hefði einhvern tímann tekið upp stokkinn sko og þeir fóru að kenna okkur sko og ég spila á Logalandi eða í Brún. Nei, Logalandi bara. Já. Í 1 eða 2 ár. Ég kunni nú ekki mikið. Nei. En svo fyrir 4 árum þá byrja ég að fara heima hjá mér sem sagt í Bridgefjörðar Rangæinga. Og náttúrulega hafði ekki spilað í 20 ár og ég kunna sortira og og þeir tóku mér alveg rosalega vel. Kallandi, það var náttúrulega bara kallar, en ég og Hallveig, við spilaði við hana þá og við fórum þangað og það var byrjun þarna miðjum vetri, þetta var svolítið skemmtilegt og sveitakeppnin var að fara að byrja og þar er raðað saman lélegust og bestu pörunum. Og þannig að það var náttúrulega langað svo að vinna sko hann nú maðurinn minn í dag, Sigur Skagfjörð og Þorður, að þeir fóru að kenna okkur sko og þá var engin leið tilbaka sko, við erum báðar ennþá að spila mikið sko. En sambandið þitt við Sigurð Skagfjörð, það hefur ýtt verulega undir þína bridgespilamann sko. Já. Ég veit ekki, ég sem við spilum sko, ég sem við spilum á hverjum degi sko. Já. Kannski svona 30 spil sko. Það vakti athygli mín á færslaðinn sko þegar varst orðinn Íslandsmeistari á sunnudaginn að þú útilokaði nú ekki, þú varst voða glöð en þú útilokaði ekki að taka eins og 2 netmót kannski bara. Nei, við gerðum það. Já, með honum. Við vorum byrjuð klukkan 10. Já, það segir sitt gleðina í þessu, öllu, áhugan. En ert þú með einhverja svona pælingar eða innlegg svona hvernig væri hægt að auka veg kvenna, þú veist, ertu með eitthvað skilaboð til kvenna? Og kalla, því að þetta eru auðvitað okkar líka, ekki síst. Bara sko, mín reynsla, bæði mætti líka á Selfoss, það hefur verið ofsalega vel tekið á móti mér. Já. Og en því miður hefur konunum ekkert fjölgað sko, Hallveig var þarna fyrst, svo flutti hún. Hallveig Karlsdóttir, já, svo flutti hún í bæinn, en það er ein önnur sem mætir töluvert mikið. Hún hefur verið 2 svona oftast. En það er bara að mæta. Já. Það er allavega svona út á landi, svolítið erfitt að finna þær sko. Þetta er spil rosalega margra ákvarðana, stanslausra ákvarðana. Og þetta er ekki, finnst mér, það er ekki að líka bridgei,
bridge-móti við neitt annað, nein önnur verkefni í lífinu. Kannski lendir þú í neyðarlínu þú veist, annríki sem þú getur parað við þetta, en ég man ekki eftir öðru eins í lífinu að maður bara alltaf að taka ákvarðanir. Og eitt af því sem ég heyrði var að af því að það ekki jafnrétti á Íslandi, þótt við eigum margar konur ekki frekar en í öðrum löndum, kynjajafnrétti, því þetta ekkert náð, þótt við eigum margar konur í æðstu stöðum, það alltaf undirliggjandi einhver annar pólitík. Og ég heyrði það að sumar konur færu á þessi bridge-námskeið til þess að fá þjálfun í að taka ákvarðanir, fleiri ákvarðanir, í góðri sátt við sjálfa sig, með takmarkaðar upplýsingar, en það væri meiri þrýstingur á konur að þurfa að hafa einhverjar 100% upplýsingar á bakvið sig og meðan kallarnir hafa fengið að göstlast og vaða áfram. Þarna er það stjórnendur sem að mynda. Þetta eru ein rök fyrir bridge-spilinu, ekki satt? Hvað segir þið um það? Hvað finnst ykkur um þessar pælingar? Já, örugglega Það getur nýtt spilið að núti. Ég held líka að konur sé bara almennt hræddari við að mistakast. Ég held að þeim, þú veist, það er eitt, við höfum verið að spila stundum heima og ef að ég verð nú að vitna aftur í sér á Bald Kristjánsson, eða Baldur, hann er náttúrulega reyndar hætturöfprestur, hann var að spila út okkur. En ef hann fór í eitthvað vont spil, og fór mikið niður og þá sagði hann alltaf, þá var hann bara að spila heima. Það voru allir í salnum í þessu. Það voru allir í salnum í ykkur öðru, þú veist, þannig að skilur það er svo fljótt að, það er svo fljótt að sita bara mistök fyrir aftar sig. Við erum kannski svona meira að velta okkur upp úr því að þú veist, alveg sem okkur svaldi, við spilum fullt af góðum mótum, en núna erum við allt í einu farin að tala miklu meira þú veist, ég get spila eitthvað 2 hjörtu miklu betur, ég fór 2 niður á þeim og átti ekki að fara niður, hann gat unnið þau og eitthvað svona, þú veist, maður verður alltaf, þú veist, það held ég sem konur gera, þú veist, ég held að kallar sín á milli tala meira það sem er gott og hafi meira sjálfstraust almennt, en við erum einhvern veginn svona fljótari að finna það sem við gerum ekki nógu vel. Ég held að þetta sé svolítið lykillinn í þessu og svo held ég bara persónulega ef við ætlum að koma fleiri konum inn í bridge-inn þá verða þær að fá tækifæri til að spila við kalla sem eru betri, ekki endilega aðrar konur, þó það sé gott en ég held eins og með mig, ég kem inn í þetta frekar seint, ég fekk strax alveg svaka flott tækifæri í pæramóti og góða makkara og ég hef lært mest af þeim. Maður getur lært meira á einu bridge-kvöldi ef maður spilar upp fyrir sig heldur en bara 5 árum með jafninga. Þetta er mín reynsla líka algjörlega. Við Hallveig til dæmis vorum báðar algjörlega byrjendur og við höfðum báðar tækifæri til að spila við miklu betri makkara og við bara hittust og ákvaðum að splitta upp til þess að læra. Ég held að það er annað til dæmis sem eiginlega undirstrikar þetta með hvað konur eru minna á eftirsagnar. Þær fórna miklu minna. Dobla miklu minna. Þú dobla miklu sjaldnar og fara miklu sjaldnar í slemmur. Reyndar eru þið eitthvað frávik í þeim sögunar á það. Annað það líka. En ég skil hvað það er að segja. Ég held það og þú veist oft kannski að þú getur svona verið aðeins ég reyni að spila alltaf minn bridge en getur stundum verið frakkar en í öðrum tilfellum. Já, þetta hefur verið núna síðast umræða til dæmis Laufeyju tónlistarkonuna og henni líkti Björk og það er meira svona er þetta ekki allt sem bara eitthvað markað skimmik og já, það eru rosalegi peningar, hvað hann hafi grætt á svona kallar í þeirra stöðu, það er verið djöfurlegur, þeir frábærir og duglegir að bjarga sér og þetta sem þið eru að nefna hér, það er alveg svona, það er ekki víst að það sé konum að kenna, að það sé erfiðara fyrir þær að taka áhættu og meiri óttu við mistök, það getur verið að það sé ekkert síður köllunum að kenna og kerfunum sem við búum við, er það ekki? Jú, svo held ég líka bara eins og sem að hluti í þessu, ég held að ef að við gefum út doblaspil
þá maður sko þó að dobli game og það vinst og kemur 790 það verið 620 það alveg ómögulegur eða ómöguleg en þú hefði getað doblað 3 spil þau öll farið niður og þú fengið topp út í þeim öllum en þú ert samt alltaf pínu fastur í þessu sem gafst út og þá þorir ekki að dobla aftur að þú ert einu sinni búin að gefa út og þú veist, ég held að þetta við þurfum líka svona, þú veist, það meiðist enginn. Af því nefnir dobl, þá vorum við einu svona klippa, ég og Pétur Fjellsteð, tæknimaður, við vorum að búið til einhverja Bridge sjónvarpsþáttaröð. Ég man ekki hvort ég dubbaði það eða hvort það kom fyrir og þá ertu búin að dobla stubb upp í game. Já. Og hann fikk kast, ég held að sé enn að hlæja. Hann lagði sko fyrir þá sem ekki kunna lingóið. Já. Þá ertu búin að dobla stubb upp í game. Ef við förum aðeins út úr Bridge fræðunum, hvað að dobla stubb upp í game? Hver þessi stubbur? Já, hver stubbur? Það líka sko, það svo fyndið þegar maður fyrir að tala Bridge sko. Já. Og fólk sem hefur aldrei spilað að hlusta á mann sko. Einmitt. Og svo einmitt, þú veist bara hvaða tungumál það að tala þú veist bara hvað að gerast en ég held að einmitt þetta sem að Dagbjört var að koma inn á að með að við séum kannski að spila við betri makkara og eitthvað svona, ég held að líka þessir góðu makkarar og þessir, þú veist, eins og þessir strákar sem að eru kallar eða hvað sem að þeir eru aldrei beðnir. Þú veist, það enginn að biðja þá að það fólk búið að ákveða niðurstöðuna fyrirfram að þeir nenni sig ekki eða viljið ekki eða eitthvað svona vegna þess að nú sko þegar ég kem, það var náttúrulega gríðalega uppsveifla þegar ég kem inn í Bridge-in, þú veist, það var Björgvin Már að kenna okkur og við erum enn að spila, þú veist, þú svo grúpa sem að þegar hann smalaði fólki úr framhaldsskólum saman og vorum reyndar 3 stelpur og við vorum mikið og ferðust út allt og hvaða ár þetta cirka? Þetta árið 2004 og við komum hann inn alveg mörg og eitthvað og þá eru þessi hungröðu, þú veist, Bjarni Hólmar, Bessi og þeir spiluðu við okkur látlaust svo fram á nætur og föstudagssveitakeppnin og það var allt og gríðarlega og þetta hefur ekki breyst. Þú veist, við erum ennþá hamast í Magg og Bessa skiluru að hjálpa okkur og gera okkur og þeir segja aldrei nei. En fólk einhvern veginn biður þá ekki sko. Nei, sko þeir eru allir að vilja gera þér þegar maður biður sko. En ég held að við þurfum líka kannski eins og með paramótin af því að það tækifæri til að spila upp fyrir sig að við betri sko, yfirleitt venjan svo að hvern spilarinn biður eitthvað kallspilara það yfirleitt ekki öfugt hinn og veru miður og konur eru líka þeirri að því að við erum ekki eins áhættusæknar að þá erum við ekkert rosalega til í að láta marga segja nei við okkur og það kannski það sem að hjálpaði mér var það að mér var alveg sama ef eitthvað sagði nei við þá spurði ég bara einhvern annan en það kemur rosa oft hjá konum ef það fá nei ég þarf ekkert að spila þessu móti ég ekkert spennt fyrir að fara í þetta eitthvað svona en strákarnir, við erum með fullt af góðum strákar þeir eiga bara bera ábyrgð á því að draga inn ykkur kvennspilara. Þú ert að brýna okkur kallana til að hafa frumkvæði. Já, algjörlega. En samt sem áður, ég fengum bara, það voru 3 sem hafði samband við mig núna, alltaf 2 við önnu, þannig að Vinsæla stelpa. Sætasta stelpan á bæja. Nei, það var ekki þannig reyndar, en og við komumst hvorugar, sko. Og þetta breyting, þetta hefur held ég ekki gerst bara Nei, eitthvað tíma, sko. Nei, mér varst það gaman, sko. Við vorum dælar. Hlutabréf kvenna á Bridge-markaðinum að stíga. Ég held það, sko, af því að við vorum búin að hlæja að því. Að það væri verið að biðja okkur, þú veist, að það var alveg ljóst að við komist ekki á þetta mót, sko. Nei. Mögulega mætti líka hafa, sko, fleiri svona mót og, sko, styttri því að þau eru, sko, parasveitakeppnismót í desember sem svona kannski aðeins erfitt stundum að sérstaklega þeir aðrar úr fjölskyldunni og að fara heila helgi, sko. Og svo þetta bara tvíminningurinn ef ég man rétt í febrúar. Svo væri líka gaman að sitja á fót, sko, bara vanur, óvanur. Þú verður að, það bara mót þar sem að þú þarft að para þig sama við eitthvað sem að hefur litla spilareynslu. En svo eitt kvöld á vetri í BR. BR, jú, og gríðarlega vinsælt. Og þar vorum við að fá mjög góða spilara til þess að koma, þú veist, ég veit ekki hvernig það var núna því ég var ekki BR í vetur en allavega árið undan, voru að koma bara mikið af góðum spilurum og spila, sko. Sem líka breyting og þetta þessi uppsveifla sem búin að vera í gangi síðustu ár.
ár. Já. Þetta Grettistak Matthíasar, þú veist, til að fá að kalla það að, og Magnúsar, að þá held ég að þú veist, ég hef trú á þetta sé að koma. Já. Mér finnst ég líka stundum sjá og hitta, eins og við Halley lentum í því á samt 2 vinnum okkar þarna fyrir austan, að sko það var svo, þeim fannst svo gaman í klúbbnum að fá fólk sem hafði svona gífurlegan áhuga og þó að við höfum nú öll verið sko mér finnst ég kannski ekkert unglamb lengur, að þá vorum við þá dróðum við meðalaldurinn allhressilega niður í klúbbnum og sko þeir myndu stundum ekki sko kennara, þeir myndu að trúpa það sko, það var bara sem þeir nefndu að sitja yfir okkur 4 sko og segja aftur og aftur og aftur. Ég til dæmis alltaf aldrei að geta lært að náða söpparstofl. Það hefur nú verið gott að söpparstofla og bara í samarólu. En svona rétt í lokin, við verðum vist að fara að slíta þessu, virkilega gaman að hafa ykkur hérna í þessum þætti. Af því ég hef búin að spyrja ykkur 2 bakgrunnin, ert þú ekki hestakona, vinnur ekki við að þjálfa hesta? Jú, ég er sem sagt með meistaragráði í búfjárrækt, sem ég sérhæði mig í hrossarækt og rak nú lengi hrossaræktabú. Ég var að þjálfa hross og kenna Og hvaða gangtegund notar mest í britsinu? Réttu gangtegundum. Maður verður að geta farið á öllum gangi í brits. Já, það er alveg lífsnauðsynlegt. Er skemmtilegast að hleypa eða er það tölta? Já, hleypa. Það er leggja skeið. Og þú ert í endur sko... Jú, ég er með lítið bókhaldsfyrirtæki. Þannig að ég er í bókhaldi og til þess. Svona Excel-skjalar þetta einhverju liti? Já, ég svona, hef alltaf verið svona starffræði með inn í lífinu. En að spá í því hvort að 5 með 1 eða 2 emmum. Hún er mjög flink að fara út úr Excel-skjalinu þegar maður er að spila við hana. Já, frábært. Já, ég held mig ekki alltaf alveg við reglurnar, en ég það kannski svona litað þess út fyrir. Það kannski aðeins að passa með stundum, það er stundum virkað það og stundum er það bara ekki fallegt. Þetta finnst mér svo gullfallegt við spilið okkar. Að sumir koma bara úr listrænni átt, mjög skapandi og algjörlega ófyrirsjáanlegir, við veitum aldrei hvað er að gerast en nástundu frábærum árangri og svo erum við líka bara með verkfræðinga, við erum með fólk sem er svo kassalaga alltaf með líkindin á hreinu og allt þetta sko og allir geta náð, eða við öll getum náð árangri. Það er ekki margt sem að rúmar eins mörg falleg heilabú eins og britsin, ólík. En gekkið að fá ykkur, konur eru góðar, Ynda Hrönn Björnsdóttir, Anna Heiða Baldursdóttir, Svanhildur Hall og Dagbjört Hannesdóttir, takk fyrir komuna. Takk fyrir. Takk fyrir að fá okkur. Og takk fyrir að horfa eða hlusta, við verðum hér aftur í loftinu eftir 2 vikur og ég reikna með að við gerum þá undan keppni Íslandsmótsins í sveitakeppni Skill. Verið sæl.